Samahani watukufu wa Komori. Wazalendo watukufu wa Komori, maisilamu, omba pvanu mdjoka ngamdjihundrao, tusana salamu hodju yahanyu ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Si wana wa Komori, rilo harumwa entsi ya Komori, yo wadjibu wandru hama ndasi ridje pvanu rirongowe. Imahu wa Komori mko hundunga, na mwishiliye izo ikao ndo nambao usiku wa leo inu. Haukaya ndjaka handza nidje nifanye video leo, imahu yo wadjibu eka tsishiya mwana Mkomori ngwambo ndrongoo ikao kazitsulingana ne Komori, neze namna radje hantsi no mkontsi rahanuo, au yoka wadjibu ndje pvanu ndje niwonese ye masikitifu ikao ndo mwana Mkomori yaheya pvanu yarongowa. Epvo nge tsidjo handza watukufu mdjiye ha windji ili mwishiye izo ikao ndo nambao, haukaya inu wadjibu hoka mi mwana Mkomori ndje ndjitamuke harumwa ze réseaux zinu. Kwezi watukufu, hakika ya Mnyezi Mngu, pvanu okweli yambwa ukana umasikini na unayi na ufukara woyi mwananya ukafiri. Na ndo ka kweli, ngapvo mashababi, mazuki watru, mabani hatru, wasubutu wahepva zembi zarendwa ne mbaye zinu, ike kweli kwatsuyelewa ukaya ezarendwa e jirani wola, maudu zidjodjuwa ziuhundre wewe bo jirani. Nge yapvo e hadisi yadjiri, ya uka leo kweli, ani ribadili ze mo zahatru na riyali. Ribadili ye maesha yahatru na riyali. Ala kulli hali ribadili wo binadamu wahatru na riyali. Tsi haki. Usiku wa leo inu tsishiya video ya zuki wangu Leza Masulaha Mzimba. Ikao mimi intambisha, nde mshatsongeza na kaudja pvanu, no itsuka ngamumdjibu, sha yo wadjibu, ndje pvanu ndje niwonese eza hangu. Mwanama Leza Masulaha Mzimba huonesa harumwa e suala ya Fanu. Na ndo mralwa hitswa wa Fanu. Huzonesa pvo ndrongoo ya ukaya, usiku wa leo inu ngodjoka utowa zindji. Hwende hata huonesa ukaya, o wandru waruma Fanu, ngapvo wandru walo, ani ngapvo wandru ya wanu walo kinyume ne mbaye zinu. Leza masulaha, wallahi tsitoreya. Tsitoreya makalima wayamba. Wallahi no yengu. Ngam aminu ka tsitoreya mimi Désiré, tsitoreya makalima wayamba leza masulaha mzimba. Hauka huzamba pvala ndrongoo ya ukaya, ngapvo wandru walo kinyume ne mbaye zinu, watsanga mtsango harumwa le suala la Fanu. Bahi ngamhambiyo ukana bo leza masulaha, huzamba ndrongoo ya ukana ngodjo kautowa audio zitowe bo leza masulaha, o wandru walo kinyume ne mbaye zinu watsanga mtsango harumwa le suala la Fanu. Ngamtoreyo bo leza masulaha mzimba. Djaparo dja pvanu na vumbuwa bo leza. Sha zinsikitisha mndru hama ndawe. Hauka eze ndrongoo waka uzamba pvala, zo za ndrabo. Halafu ka we mndru wa formation, we mndru wa formation za ndrabo. E ha hindri bo leza masulaha, ngamuniko handzima handzima. Fanu haka handza yarwe hitswa e mhuu wa e daula. Ishiya izo mimi nambao. Fanu kadjashinda yawe mhuu wahe daula. Yo ya mwando. Ngamwandzo nihwambiye ukaya bo leza masulaha, haina mndru yaka handza yawe raisi wahe daula, hau haina mndru ya mkomeya hadisi hama nda ila, ya handani handani bo leza, ilazimu ike Fanu haremwa mzinga. Sur place. Hauka yo hambwa légitime défense. Yo ya mwando, kwadjazifanya. Fanu ilazimu pvo wambaliya harumwa le gari, wamuliliye ho ndziyani, wambe Fanu haka handza yatrawe. Kwadjazifanya. Sha rangu sa Fanu yabaliwa ne hifadhwi, yawaswili harumwa e mabehewa ya hifadhwi, yapvo mkomori haka ulinda. E yaruma Fanu ndo. E zinu zilanda hu. Sha rangu o wakati Fanu yenda yaralwa hitswa, apvo ngawena ndrongoo watsuyelewa bo leza masulaha. Eka opposition, bo leza, watsanga harumwa mtsango wa Fanu ya huwa Azali, eba wadjo muwa, hau eba kaubidi wamrentsi, wadje wampoze ma question, yavumbuwe o wandru wamruma. Apvo ngawena ndrongoo watsuyelewa bo leza. Hauka pvanu harumwa le suala linu liritatanya. Linu liritatanya. Ehe. Yepvo eka Azali Assoumani hambiye wandru ka Fanu yatsi ulwaya. Fanu hende ha ulwaya. E izo ya lazimu e mfau e raisi yafanye. Handani handani kaubidi ye garde présidentielle wala wakaupvirilia Azali, Salimani ye Tsandraya, ikaubidi ko wandru wala ngwao prison. Yo ya mwando bo leza. Pvanu, haina mndru ka mndru aheya pvanu, mndru ufanya za analyse, randzi, nge mndru aheya pvanu. Bo leza masulaha. Ikaubidi, handani handani, pvo Fanu ya ulwaya, eka ila tsiku yahe mbaye zinu, harumwa wandru walo harumwa e mbaye zinu, kedjabidi ke Fanu ha ulwaya. Ilazimu pva Fanu ya ulwaya, rishiye uka e mamiliteri, wakaupvirilia Azali siku ila, wandru wao, ngwao Ladjoli, wauzisiwa. Za barindi ni mwaka huwa Fanu. Namneleze, e mana mwaka huwa Fanu ba ndjelewa. E ntsodjo amba Fanu yatsulwaya. Ili ndje nidjuwe ze kweli. Eka wanu ndo wana hangu ndo wampvuwa, yadje yaniuwe. Eka wanu wandru walo harumwa e mbaye zinu ndo wampvuwa, yadje yaniuwe. Sha ngambezo mumuwe. Ehe. Yapvo wewe boleza hakika Mnyezi Mungu ye ankili yaho idjo pvembela ndapvi. Yapvo shinda welewe ukana enge ngapvo ma opposition watsanga harumwa mtsango wa Fanu unu. Yapvo kedjabidi ke Fanu haulwaya. Hayi, e yanu ma opposition wadjo towa mndru yende yafanye mission, ye mndru kadja shindo fanye mission. E yapvo hadjo ulwa bwa Komori, hau hadjo rantsiwa, yadje ya dévoiler o wandru ikao ndo wamruma. Yapvo leza masulaha. Kuna udjuwa uhe pvanu, wambe ukana ngapvo wandru ma opposition walo harumwa o mtsango unu. Bahi, indo emana namba ngamtoreyo. Boleza. Pveha ze vocal. Hau udénoncer o wandru ma opposants waruma Fanu. Sha kamna udjo ha pvanu, mwambe ndrongo za ujinga, na ndrongo za batani. Non, non. Pvanu sontsi piya haina mndru ngwelewa. Hata yatsupvira likoli wo ngwelewa, boleza. Wakomori mlo yapvo mnidungao, haina mndru nafanye analyse yahe. Yeka opposition warumu Fanu, eba pvwesa yo hadjo ulwaya, hau hadjo rantsiwa, yadje ya dévoiler o wandru wamruma. Emana Fanu ya ulwaya, pvanu haina mndru katsi daba katsi mjinga. Ngedjo djo ukiri ya ukaya o waruma Fanu, swa ndo wana, swa wandru wa daraja za juu, walo harumwa ezi inu. Sha madama pvo Fanu yahenda, e mission yatsu passer. Yapvo waono ka ngebidi wamwilimine, ili yatsidjo wavumbuwa. Boleza, sha udjo elewa namnadje wandru walo kinyume na ezi wadjo ruma mndru yende yafanye itrendwa, kashidja passer, e mndru wo hadjo ulwaya, hau hadjo rantsiwa, yadje yavumbuwe o wandru wamruma. Bole. Pvanu ye maha yaho ngiyo mindji. Sha ntsuamini uka za nkili ngizo sawa. Za nkili ntsuamini uka ngizo sawa, boleza. Bole. E pvanu yo hadisi hindri ni haka Mnyezi Mungu mndru hama ndawe. Ani ngoneso ka ngawe na formation. Nawe kutsina hata formation. Pvala pvo waka utowe video yaho iyo, udjo ka utowa ze formation. Mndru kadja harumwa live, hama nda inu, yado hamba ukana ngena formation. Eka ngena formation mndru niko wa Komori, wamdunga wamwishiliyao. Sha mndru kado tsatsa za formation. Hauka wo ndo mwiso wa ndrabo. Wo ndo mwiso wa unafiki. Ha. E pvanu kweli hakika Mnyezi Mungu boleza. Ngodjo uheya yapvo. Wambe ukana ngawe na formation. Za uka ngapvo ma opposition waruma Fanu. E Fanu hadjo ulwaya, hau hadjo rantsiwa. Na mwone bwa Komori. Sha harumwa izo, ufwarizi tsi haramu, wala umezi tsi haramu. Zinu mi uzamba, ufwarizi tsi haramu, wala umezi tsi haramu. Haukaya, e hadisi yarihundra, si marainya wa Komori, eke waziri yanomewa. Tsende tsimliliya hadja. Kadja shindo nowa yo, e waziri wola ye mwi. Eka ministre, hau mba directeur, tsende tsimliliya hadja. Hansaidiya e hadja yahangu. E mba directeur wola ye mwema. E mba waziri wola ye mwema. E mba ministre ila yo ndjema. Haukaya hanowe zahangu. Inde namna rienshiyo bwa Komori harumwa entsi yahatru. Ritsihadalane. Emana nyinyi, lelo, mlo harumwa le dingo lahe mba ezi inu. Mana mdjodja pvanu mdja mswifu ministre mwi, ndapvo yatso umoleyani ze haja zahanyu. Emana mdjo mswifu directeur mwema, ndeka ngu moleyoni ze haja zahanyu. Pvanu ngarambulanao, harumwa emna ntsi watru woyi. Mimi emana ntsodjo djuwa, nenda kapvatsi mkomori yaparo niona, harumwa mlango wa waziri, hau ministre, hau mba directeur, nimetike ya mafura. Hauka ngamwamini ukaya, wantsi ndo wandru wadjoshinda wanipve tike ya mafura. Sha wewe boleza, hauye dja hamaleza, eka emba directeur, ngamwendo mwe mmona, ye molanise haja zahanyu, ye mwema, esa iyo. Sho siku yatsodjo molanise haja zahanyu, badi ngamtsikodjo hapvanu mwambe ye muhi, haiko ngarambulanao. Pvanu ngarambulanao. Inde mana nihwambiya uka bole, leza masulaha, ye hadi, e video wefanya, ne information zila za ndrabo, hauka udjoka utowa. Ye mndru wa opposition ya harumwa fanu ndo, mvumbuwe. Mvumbuwe. Ba muamini uka ezo ndrabo. Hauka ntsu amini, ya uka ngapvo mndru wa opposition, yadjo ruma fanu, halafu fanu yende ya ulwa. Hadjo rantsiwa, pvadje pvabulwa formation. O wandru wende warengwa, wadje wauzisiwa. Sha fanu kana udja uralwa hitswa, mdje leo ngamheya pvanu, mwamba ari nganyina formation. Za hindri? Za hindri? E pvanu nyinyi, ngamheyao pvanu, harumwa le suala la fanu, ngamrengao ma opposition, mwamba uka watsanga, harumwa mtsango wa fanu yakandza we raisi. E pvanu opposition, ndo watsanga wa Mbeni waka uralwa hitswa he maulida. E pvanu opposition ndo watsanga Hamada Gazo yaralwa hitswa. E pvanu wa opposition ndo watsanga Bapale yaralwa hitswa. E pvanu opposition ndo watsanga Faiswali na Mutwi na Salimu waralwa hitswa. No. Namkera dhaka mdja pvanu. Ani mdo hamba ndrongo za ho wa Komori, ambe se ye ulo maha mashashini yadwelewa izo ikao ndo rambao. Sha ritsi dje rikantsi pvanu ramba ndrabo, no apvato wana razaya, ngwadjuwao kana zinu zo ndrabo. Bole. Aha, osiku wa leo vraiment, tsisikitiha. Tsirambuo kana ani tsitoso. Tsitoso o wa Komori. Tsitoso o wana wa Komori. Warwa we mishele. Wendja harumwa ze biro. Leo tsitoso. Aleza, ngodjo wambe ukana opposition, watsanga. E mana fanu yatsurantsiwa. Yadja yavumbuo wandru wa mndru mahindri. E pvanu heni hali Mkomori nge daba. Katsuyelewa ukana ilaku yapangwa ne zinu wiyo, wiyo, wiyo. Hauka nge wanu kwadje panga, kwatsudjuwa habari, sha kwadjadjo mumwa. Wadjo mrantsi, e mahakama, fanu, hadjo vumbuwa o wandru wa mruma. Aibo, kweli vraiment. Si wana wa Komori haka Mnyezi Mungu. Badi umasikini tsi hindru. Badi unayi tsi hindru. Umasikini na unayi tsi hindru. Aibo. Umasikini na ufe sha unayi na ufe sha mna yatsife. Hauka e daraja rahondra kweli. Ngotsono kana linu bido lave. Ngoliwono. Ngosubutu he pvanu. Wambe inu birika. Ala kulli hali. Mwana Mkomori tsi djau. Mwana Mkomori tsi djau. Na pvanu, yo wadjibu wandru hama ndasi. Rishinde rirongowe, hauka si nde rilo harumwa e masiwa. Hauka pvanu ngapvo wandru wendji. Mbapvi za wandru, wala rikohamba marwa mishele, eka waheya pvanu, wo handze ke ngwavumbuwa wandru walo Ulaya. Sha ehe, nge mi nilo pvanu mi nanyi. Ngamdjoka unambiya ndrongo hindri. Ngamdjoka hamba ndrongo hindri. Pvanu, mi humsamihini. Mi humsamihini maraiya hama ndami. Mko udja pvanu, mwonesa uka ngamshukuriyao. Ba ngapvo wapvira prison, watsufanya hata mezi mindji. Waredjeyi pvanu wamba ukana, ngwashukuriyao, ngwao harumwa Al-Imam. Mi tsende prison kado nne, sha ngamuamini izo na amini. Ngam amini izo na amini. Ndjadjo enda prison, nshangaziwa, intswabili ndje nambe ukana, ngamshukuriyo, ngamshukuriyo zitsohenda. Ngamshukuriyo zitsofanyishiha. Ngamshukuriyo harumwa wandru madictateur. Ngamshukuriyo harumwa wandru macriminel. Emndru tsi ndami. Ngami tayari nife ho masikini wangu. Sha mi tsi mndru okari nende narengwa mbahazini. Halafu ndo rudi nambe ukana ngamshukuriyo. No. Obure wahangu untosho. Hawe mbahazi yahangu wetsohenda sha intosho. Sha mi tsi mndru worengwa mbahazini. Ndje pvanu. Ndje hakika Mnyezi Mungu. Ani niwonese. Bole. Epvanu leza masula haka Mnyezi Mungu boleza apvanga murongozo kiunanya. Leza masula ha ngele suala lila liudjiriya harumwa efamiyi yaho. Udjoka mndru hindri. Eka boleza masulaha le jeshi liheya tsidji Wela, tsidji Ndaupveni, ndo mdjini hanyu, tsidji Maweni, tsidji Wela. Ngapvo événement yadjiri Maweni ya Itsandra. Le jeshi lidja iho, yundru bahati hufumiwa, mazuki waho waili ka waka hufai. Wodo wahe hantsi ze maesha. Unambiye, wewe hudjokana roho hindrini, hau hudjokana murwa hindrini ya ushukuriya izi hama ndaye. Bole, kudjadjo ani kutsina wakati, wadjo, ani kutsudjo hapvanu utswa bata, ukaya uralwa wananyo itswa. Boleza. Sha, emana muhe, uheyao pvanu uzambao, ndawe zatsuhundra. Sha maudu zidjo huhundra, ngodjo elewa. Boleza, wallahi billahi wa rasuli. Mi nde uhambiyo. Maudu zidjo huhundra, ngodjo elewa. Ngodjo elewa ukana kweli nuyezi ya macriminel. Kuna udja pvanu udja dwa, ani, udwa tale djimbo la Azali lila. Wallah kuna ulitriya. Le djimbo la Samra lila, wallah kuna ulitriya. O usiku udjo huliliwa e mazuki waho, hawe usiku udjo huliliwa o wanashe waho, wallahi kuna udja pvanu utriye djimbo la Azali. She mana ulitriya ule lo ndawe yaka kudja uliliwa. Kudja uliliwa. Kwezi watukufu wa Komori. Haukaza pvanu, ngamdjiyo mbapvi, harumwa baadhwi ya wandru, sha riamini yokana wandru wala wandru marwa mishele wazunguliyao. Haukaya, wallahi tsisikitiha. Thumma tsisikitiha mndru hama ndami. Emana nasikitiha hindri, wa Komori. Ngamina mndru namwishiye ndro wa Komori, hata mwono e video yahe mndru uwo. Ngapvo mndru ufanyo hazi ho la mairie. Ntsudjuwa pvanu ngena dhwamana ndrini. Ikawe mwanadamu uwo hafanya video djana, mbesela djana, hau juzi. Hakaulani ridja, ba ridja hadja Maore, hakauhifadhwi ye famiyi yakandza iralwa hitswa ne mafudjari. Hahifadhwi famiyi yakandza iralwa hitswa ne makrimineli. Eza ntabisha hindri, e mwanadamu wola, wola ndo wandru riko radoka hunu. Ikawe bwana wola, rihundrana harumwa bundjiliyo, le bundjiliyo la kishababi, le bundjiliyo ilo lika ndahupvini. Oh, Mtsudje, ngapvo ndziya tsaila ya pvirosi ya tsidji Salimani ya Hambu. Rika harumwa le bundjiliyo ilo. Pvoko hata mi tsirenge mrongoo yapvo. Ikawe bwana wola, haina wakati ye ubali yele gari lahe, ye upvira pvo garaji hangu. Ye upvira pvo garaji hangu, ya unambiya ukana bo Dezi, e pvanu ngarikontswe hali inu hata ndi. E pvanu Azali hadjarenge ntsi inu. Haisasanya hairenge mateka hata ndi. Mi mwambiyo ukana bo mbatru liliya ba ngaridjo hona mwiso mwema. Bahi djana, hakaulani ridja. Samihi ba mdjokana mtsopara harumwa telefoni hata ndo ba. Ntsudjuwa ndo wanu nde Ndo walo ne magari yamenye handzo apare mndru, mndru katsushinda, mndru asa aredjei udahoni. Basi. Bahi bo Wakomori. Ye bwana wola yakafanya video, yakaulani ridja, bari hadja Maore, pvanu sisi zo rambao. Ridja na kemwi, na kemwema, ritsodjo djibiwa, eka ngasina mba waziri Komori, eka ngasina mba directeur Komori, eka ngasina mba ministre Komori, yarende mbi pvo tasi, yarende ndjema pvo djioni. Ze mbi za ridja, sha ngariwonao owakomori wontsi pia, wadhulumishiha, karidja porosha waziri, hau ministre, hau mba directeur. Na mzame bo Wakomori ba nganyi yapvo ngamnidungao. Eka mparoshiya, mwana yatawa, hau mwana yafungwa, mwishamba waziri ya Komori, hau mba directeur, hau mba ministre, kamdja poroshiya. Ridja nde wendo, yapvo ze mbi zahahe, reka hari rende nayi, ngasina wakati ya humsamihi. Hauka hafanya, sa uka rimsamihi. Yapvo wewe bo mwana mashababi. Kutsina droit pvanu eka ridja, hashitakiwa Maore. Kadja shitakiwa Maore, sha hadja hafanye za mlazimu. Hafanye zo eka Wakomori wadjibiwa, nizo ridja yazifanya. Yapvo wewe, eka ngawe ho la mairie ya Moroni, ngolipvwa ze robo mbili zahe la mairie. Hawidjuwa kirukambe se hwendjeziziwa, wemba, emba mshahara yawe iyo. Hauka djana, tsika dami nawe. Rika urafikira na ndrazi. Yauka ena mnadje, emba ezi inu djo kausa pvontsi. Wewe bo shababi, ulo ho la mairie waka urongowa juzi ya udjana. Kuna usubuti uhe pvanu wambe uka ndjaka uhadisi mi nawe. Kuna usubuti wambe uka ndjaka upartage fikira dami nawe. Ehe, eba la djanadje. Kusubuti kweli. Kutsu, ani, mndru hama ndawe kedjabidi uke uhe pvanu, urongowe, ani uonese ukana, ridja, pvanu ngwa, no. Buliya, buliya, buliya mbapvi za wandru. Sha, buliya mbapvi za wandru. Sha tsi ndawe. Hauka baadhwi ya mbapvi za wandru ndjaka mi nawe, ndjaka mi nao. Sha, ewe, ewe. Wakodja wendra ndrazi, wenlila shawiri, e ngarifanyao bo Désiré. E pvanu rikantsi djawu hata ndipvi, e pvanu nde hali inu hata ndipvi, harumwa ezi mbi hama nda inu, harumwa makrimineli hama nda wanu, harumwa madiktatori hama nda wanu, e djana. Ngosubuti kweli, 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 unike madiktatori wanu fahari, umenase ridja. Umenase ridja, ba hahifadhwi. Fami yakahandza ike yaka harumwa participation. Ani harumwa problème. No. Lazima ridje pvanu rido mdjibuni. Lazima ridje pvanu rido mrongozani. Mimi ngamlindo. Wallahi, ngamlindo. Wo usiku. Ndjo badili. Tsidja pvanu. Pvanu mimi, zinu pia mi udjesheleya. Wo ulaba wahangu, ne mba nkili ntshashi yahangu, wallahi ani mudjifikiriliya. Uka, no. Etsi kaire katsi baki pvanu hata tsifu masikini. E pvanu zinu nizambao, e maudu, eka tsirudi tsishandji, harumwa emba ezinu, tsirudi tsiheya pvanu, ngamwambo wandru wema, ebo wanona harumwa e dunia yontsi pia, ngwadjo hamba mi mdru hindri. Inde mana kamutsa wanife masikini, mutsa wanife mnayi, no ntsirengwa hazini, tsidjo amba emba ezinu ngiyo ndjema. Wallahi. Ngamsufre, ngamtambiho, ngamnyesha umasikini siki. Ngamnyesha umasikini siki. E mabani yangu wontsi pia hena mdru ngena mba gari. Ntsina ta gari. No ntsidjo shinda lihundre elera ndiyo wiyo wiyo. Harumwa emba ezinu. Sha ngamono kaya, ho hundra gari. Nirudi nihe pvanu, nishukuriye, ebo wakomori ngwadjo hunlaani namnadje. Ndiye mana niko udjifahari mba ufahari yahangu. Mkaidi pvahe. Tsopara mdru hata nami ngamtsungo ukupeya pvaho. Hayi. Basi bo wakomori. Inde ntsi hatru. Ritsidje rikantsi pvanu ridjo ambilana ndrabo no amba ndrabo. Kaleza masula hakuna hudja lelo, udje wambe ari ngawe na dossier, ari ngawe na vocal, ema opposition, ndo wapvua Fanu. Hayi, emana Fanu yakahulwa hindri. No, leza masula ha mzimba, karadhi. Atukani muradi ngani mwambiyoni. Ufukara tsi nyangu. Ufwarizi tsi haramu. Wala umezi tsi haramu. Ngamdjodjo fwariya, wala ngamdjodjo umeya. Ba pvanu mwemeya, yao nde mapesa hanyu. Yao nde mapesa hatru sontsi piya na mwarenge mapesa hawo. Ili mdje pvanu mdje mwambe ze ndrabo. Ili mdje pvanu mdje mdeye wandru. Si ngasi tayari ya udeziwa. Be mana rakantsi pvanu raswime he ntsi yahatru. Sha karina udjuwa pvake wandru, wadje pvanu wadje wambe Wakomori ndrabo. Karina udjuwa ko Mkomori katsi daba. Epvo nge watukufu wa Komori. Ngamumbosholoni marahaba mendji nyi wandru ikao ndo mwaka udunge live yangu yinu. Mnyezi Mngu nadjende ikomba pvanu mliyo ranyiro wana hanyu, wanyu wanono, neze famiyi za hanyu. Ngambosho marahaba mendji wanama wa Habari za Komori, Chaîne Libre de Comores, ACMC ya Mbeni, Comores Dunia News, na neze site mbali na mbali zikorenga ze video zahangu ili itsambaza. Na udjenliye ko wananyasi walo magobani, Mnyezi Mngu adjaanlie komba pvanu walio ngo wanono, Mnyezi Mngu adjaanlie warohe ya haraka, inshallah, waredjee harumwa ze famiyi zao. Na homba Mnyezi Mngu kaye mwananyasi Lasalasa, Mnyezi Mngu nadjaanlie yarohe magobani haraka, inshallah, yaredjee harumwa ze hazi zahe. Epvo nge watukufu wa Komori, inde ntsi yahatru, lazima ikaridja pvanu, ridje riduhamba, pvatsina malapvizano, pvatsina ufedhehilana, pvatsina zanguoni, ba utsi malezi yahatru, hauka si rilelwa. Na pvanu namshinde mrambuwe bo Komori. Eka ngapvo wandru waheya pvanu, pvanu malezi tsi sawa. Pvanu ngapvo malezi ya dahoni. Hauka wakati raka ulelwa, rilwamba ukana, ye mdjomba wola, ola mdjomba haho. Ye mbaba wola, ola mbaba haho. Ye mdzadze wa jirani wola, ola mdzadze haho. Yao nde malezi ya dahoni raka ulelwa nayo. Imaho, ngapvo wandru ikao walelwa harumwa malezi ya masoo. Apvo malezi ya malahoni na malezi ya masoo yo tsi sawa. Yapvo eka lelo mndru hadja heya pvanu, ngwambo ndrongoo za malezi ya masoo, na rido wasamihi, ba ridjo uka malezi ya dahoni na malezi ya masoo yo tsi sawa. Epvo nge hata nda yapvo, ngamdjo mlahani heze ntrosa za salamu zahangu, duhamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti haririhiza, hauka pvanu ngasina mission zindji, sha ngarombo Mungu, ili rike sina ma journaliste, ili hautamka izo ikao ndo raziona, rizionao, rizifikiriyo, sha imahu, edja zinu, lazima rike wasishe, harumwa zisite zahangu, harumwa esite yahangu, nano ndani hangu, ili yawonese wa Komori, hawontsi pia. Epvo nge ngamumbosholoni marahaba mendji, ngaridjo onana wakati wasa tsena, ze djamaa pia, salam, ahsantum, marahaba mendji.